Manter Tebes, hanesan mós iha relasionamentu ba ita-nia futura prezidénsia ba ASEAN ne'ebé ke sei akontese 2029. Portantu, infraestruturas, liuliu kona-ba aeroportu sira-ne'e, ba portu, ba hotel, i liuliu mós iha parte infraestrutura ne'ebé ke debate liu ne'e ligadu ba infraestrutura rurál. Ne'ebé ke ligadu mós katak loron, ligasaun agrikultura, sentru produsaun agríkola, atu nune'e bele fasilita ita-nia agrikultór sira dinamiza ekonomia iha baze. Ida-ne'e maka importante tebetebes, no mós atu bele fasilita kona-ba kanalizasaun água potável, kona-ba saúde ba feto no oan sira, i importante tebes mós ba promosaun ba setór edukasaun. I ita hatene katak enkontru diálogus parseirus ba dezenvolvimentu ne'e importante tebetebes, hanesan ohin esplika ona, ne'e hanesan temátika ida ke kada anu sempre iha enkontru, objetivu maka governu nasionál hato'o kona-ba prioridades, metas, planu, osan ne'ebé ke informa, i atu aliña mós ho doadores sira-nia programa de kooperasaun sira ne'ebé ke mai, ita hatene katak parseiru sira lubuk ida maka ajuda tebetebes ita, ita ko'alia, ita sita barak tebetebes, ita haree katak agora importánsia ho enkontru ida-ne'e, ita-nia governante atu bele fó seguimentu ba setores sira ne'ebé ke importante ita fó seguimentu. Portantu, asaun koordenada, elementu ida ikus ne'e importante tebes atu bele haree asaun sira-ne'e iha nivel koordenasaun interministeriál, planu ne'ebé ke efisiente liu, de forma institusionál, kapasitasaun de rekursus umanus, i parte integrante ida maka ko'alia mós kona-ba reforma iha setór públiku, administrasaun públika, ne'ebé ke prezidente Komisaun Funsaun Públika mós hato'o, i mós ita-nia parseiru sira barak ko'alia kona-ba ida-ne'e, importánsia ba Timor-Leste atu kapasita instituisoens ne'ebé ke kompetentes, kredíveis, atu bele dezempeña funsaun liuliu kona-ba dezenvolvimentu sosiál, ekonómiku, polítiku, atu bele lori prosperidade no bem-estar ba ita-nia povu. Ita hein katak loron rua ne'e remata ho susesu. Ita espera para koordenasaun kontinua akontese iha ita-nia relasaun bilaterál no multilaterál sira, atu bele reforsa liután ita-nia servisu hamutuk ho ita-nia parseiru sira, atu promove dezenvolvimentu ida ne'ebé inkluzivu, sustentável no reziliente. Obrigadu. Obrigadu barak. Obrigada, Exelénsia.